Parte 2. El Valle de los Secretos. Capítulo 7-12. Capítulo 7. Los murmullos del río Shuge. El amanecer en Shuge se presentaba como un suspiro de luz que se filtraba entre los tejados de teja oscura, extendiéndose como un delicado velo dorado sobre las estrechas calles empedradas. El aire, fresco y vibrante, llevaba consigo el aroma húmedo del río, mezclado con el perfume sutil de las glicinas que, con paciencia, trepaban por las paredes de piedra. En ese instante, el pueblo despertaba con una sinfonía de sonidos. El golpeteo de los artesanos que, concentrados, daban forma al bambú, el rumor lejano de conversaciones entre vecinos que compartían secretos del tiempo, y el crujir melódico de la madera al ser pisada por aquellos que abrían sus puertas a la nueva jornada. Un gallo, en lontananza, rompía la calma matutina con su llamado vibrante, mientras el río Shuge murmuraba su eterna melodía, como si en cada gota de agua se escondieran historias de generaciones pasadas. Los rayos dorados del sol, apenas tímidos, se posaban sobre las superficies, haciendo que los arrozales se transformaran en espejos diminutos, donde se reflejaban las promesas de un nuevo día. Era un paisaje que, a la vez, evocaba lo ancestral y lo efímero, un recordatorio de que la vida fluye en un constante vaivén entre el pasado y el futuro. En los portales de las casas, ancianos de rostros surcados por los años se sentaban con calma, tejiendo cestas de bambú con dedos arrugados que parecían tener la sabiduría del tiempo. Cada fibra entrelazada era un relato, cada movimiento pausado, una meditación sobre la vida. Uno de ellos, con voz baja y nostálgica, comentó: «Cuando yo era niño, estas calles no estaban tan concurridas, y sin embargo, el río siempre ha contado las mismas historias». Otro, sonriendo con la resignación de quien ha visto pasar las eras, añadió: «Las grullas seguirán volando sobre Shuge cuando ya no estemos aquí». Mientras tanto, en los patios, mujeres colgaban telas teñidas a mano, permitiendo que el sol intensificara los vivos colores de los estampados, narrando mitos y leyendas de un tiempo olvidado. Niños descalzos recorrían los callejones, persiguiendo mariposas doradas que revoloteaban como fragmentos de luz robados al sol. Cada rincón del pueblo parecía impregnado de una calma profunda, como si el tiempo avanzara a otro compás, ajeno al bullicio del mundo moderno. Entre ese cuadro de tradición y melancolía, Li Wei caminaba en silencio por un sendero de piedras. Su andar, siempre elegante y seguro, hoy estaba marcado por una tensión inusual. Sus pasos, meticulosamente calculados, reflejaban una lucha interna. Ellis lo seguía a una distancia prudente, observando en su semblante las sombras de recuerdos y sentimientos no dichos. «¿Qué pasa por tu mente?», se atrevió a preguntar Ellis en un murmullo, sabiendo que sus palabras podrían desvelar secretos largamente guardados. Li Wei no respondió de inmediato. Su mirada se fijó en las piedras lisas del camino, como si en cada una se escondiera un fragmento de su historia. Fue al pasar junto a una antigua casa, iluminada por suaves farolillos rojos que pendían de la fachada, que el ambiente pareció cargar un peso especial. En ese instante, el nombre, Mei Ling, emergió sin pronunciarse, pero con la fuerza de un recuerdo indeleble. Li Wei sintió un nudo en el estómago al ver la casa, y en sus ojos se reflejaron destellos de un pasado compartido y perdido. Recordó las tardes en las que, junto a Mei Ling, se sentaban en el umbral de esa misma morada, compartiendo silencios, sueños y promesas rotas. El aroma del té de jazmín que ella solía preparar, la risa suave que solía desafiarlo, y sobre todo, la certeza de que sus caminos, aunque una vez entrelazados, estaban destinados a separarse. Ahora, ese umbral se erguía como un espectro, un vestigio de lo que fue y que ya no podía ser. Ellis, que había observado en silencio, sintió el impulso de preguntar, de romper el denso velo del misterio, pero algo en la postura tensa de Li Wei la detuvo. Quizás no era el momento. Quizás ciertas heridas deben guardarse en el silencio. Con una última mirada a aquella casa iluminada por la tenue luz de los farolillos, siguieron su camino. El río Shuge, eterno testigo de la vida, continuaba su curso,
murmurando secretos a medida que su corriente reflectaba la luz del atardecer como una larga cinta de seda dorada. Sus aguas, que habían saciado la sed de innumerables generaciones, parecían ahora susurrar las memorias de comerciantes errantes y viajeros intrépidos, cuyas voces se perdían entre el rumor de las olas y el roce de las piedras. Cada piedra en el lecho del río era como una página desgastada de un libro de leyendas, marcada por el implacable paso del tiempo. El río, ajeno a los conflictos y a las pasiones humanas, seguía su curso inmutable, custodio de historias olvidadas y de sueños que aún buscaban un destino. A lo lejos, en el murmullo del agua, se oía el eco lejano de un gusheng, cuyas notas melancólicas se mezclaban con el susurro del viento. Este sonido parecía resonar en el alma misma del pueblo, conectando a cada habitante con una historia ancestral. En ese cruce de culturas, donde la tradición se fundía con la modernidad, cada sonido, cada aroma, cada textura se convertía en una metáfora de la unión entre dos mundos. Li Weiyi y Elise continuaron su caminar en silencio, cada uno inmerso en sus propios pensamientos. La presencia de Mei Ling, aunque no mencionada, se hacía sentir en el ambiente, como una sombra que se desplazaba suavemente entre la luz y la oscuridad. La casa que evocaba su nombre parecía ser un portal a otro tiempo, un vestigio de amores prohibidos y sueños truncados. Los farolillos rojos, oscilando con el compás del viento, pintaban en la madera envejecida de la puerta destellos que recordaban la fragilidad de la vida y la inevitabilidad del cambio. Mientras avanzaban, Elise se permitió reflexionar en voz baja, casi como un monólogo íntimo. El río Shuge no solo conecta los rincones de este pueblo, es el latido mismo de la tierra, un puente entre lo que fuimos y lo que podemos ser. Su murmullo es la voz de nuestros antepasados, una invitación a recordar y a soñar. Li Wei, escuchando esas palabras, apenas esbozó una sonrisa. Con la mirada fija en el horizonte, murmuró en francés: La vie est une rivière qui nous porte, la vida es un río que nos lleva. La mezcla de idiomas, francés y el susurro del chino ocasional, enriquecía la atmósfera, creando un tapiz multicolor de culturas. Era en esos instantes cuando la dualidad de la existencia se hacía más palpable. La tradición heredada se mezclaba con la promesa de un futuro incierto, y la esencia de cada ser se transformaba en una melodía única, capaz de trascender las fronteras del tiempo y del espacio. El ambiente se cargaba de una tensión sutil, en la que cada paso resonaba como un eco del pasado. La imagen del río, con sus aguas eternas, parecía invitarlos a dejarse llevar, a confiar en el fluir de la vida. Sin embargo, en el fondo de sus almas, ambos sabían que el destino también es forjado por las decisiones y los secretos que se ocultan en lo profundo. En un momento de silencio casi sagrado, Elise se atrevió a romper la quietud con una pregunta cargada de vulnerabilidad. ¿Alguna vez sientes que el río te habla, que en su murmullo se esconden las respuestas a lo que aún no sabemos? Li Wei, con la mirada perdida en el brillo dorado del crepúsculo, respondió con una voz suave, pero firme. Cada vez que escucho el fluir del agua, siento que el río nos conecta con algo más grande, con una historia que va más allá de nuestro propio tiempo. Es como si en cada gota se escondiera el latido de la tierra y la promesa de un mañana diferente. Sus palabras flotaron en el aire, impregnadas de la cadencia del agua y del recuerdo de aquellos que habían caminado antes que ellos. La conexión entre ambos se hizo más intensa, un lazo que desafiaba las barreras culturales y el peso de las tradiciones impuestas. En ese instante, la mano de Elise se entrelazó con la de Li Wei, sellando un pacto silencioso de complicidad y esperanza. El sol se despedía lentamente, y el cielo se tornaba en una amalgama de tonos violeta y dorado. Los últimos rayos de luz besaban el río, haciendo que sus aguas resplandecieran como un manto de jade líquido. Esa imagen, de una belleza casi mítica, evocaba la figura de un jade agrietado que, a pesar de sus fisuras, conservaba el brillo de una promesa intacta. Era la metáfora perfecta para la unión entre tradición y modernidad, para la posibilidad de sanar las heridas del pasado y construir un futuro luminoso. En ese ambiente de transición, donde la noche se adueñaba del paisaje, Li Wei, con una mezcla de melancolía y determinación, volvió a susurrar: Je suis à toi, soy tuyo.
Estas palabras, pronunciadas con la certeza de quien ha decidido forjar su propio destino, retumbaron en el corazón de Ellis, llenándolo de una fuerza inesperada. Pero a la vez, en el murmullo del río, se oía también la voz de quienes habían amado y perdido, de promesas que se habían roto y que, sin embargo, aún anhelaban repararse. Mientras la oscuridad envolvía el valle, el murmullo del río Shuge se convertía en un eco incesante, que parecía hablar de redención y de renacimiento. Las aguas, ahora profundas y misteriosas, reflejaban la dualidad de la existencia, la fragilidad de la vida y la fuerza de la tradición, el paso del tiempo y la eterna posibilidad de transformar el dolor en belleza. En un rincón del sendero, un viejo puente de piedra se erguía como un testigo silente de las eras. Allí, bajo la luz titilante de unas pocas farolas, Ellis y Li Wei se detuvieron para contemplar el paisaje. El puente, con sus arcos gastados por el tiempo, parecía unir no solo dos orillas, sino dos mundos. En ese lugar, la conversación se tornó íntima, cargada de confesiones y silencios elocuentes. A veces creo que el río es como un espejo de nuestro propio destino, dijo Ellis, con la voz temblorosa pero llena de convicción. Nos muestra lo que fuimos y lo que aún podemos ser, si tenemos el valor de dejar atrás el miedo. Li Wei asintió lentamente y mirando hacia el agua añadió: el jade, incluso cuando se agrieta, conserva su luz. Así también nuestros sueños. A pesar de las heridas y las promesas rotas, siempre hay una oportunidad para reconstruir lo que amamos. El murmullo del río se mezcló con el sonido lejano de una flauta, como si la música misma de la naturaleza se uniera a sus palabras. La melodía, suave y a la vez penetrante, parecía envolverlos en una burbuja de tiempo suspendido, donde cada nota contaba una historia de amor, pérdida y renacimiento. Fue en ese instante que Ellis sintió que cada desafío que había enfrentado, cada obstáculo que había sorteado, la había preparado para ese preciso momento. Con el paso de las horas, la noche se adueñó del valle. Las estrellas comenzaron a parpadear en el firmamento, y el río, ahora oscuro y misterioso, seguía fluyendo sin pausa, como un recordatorio de que la vida continúa, a pesar de las cicatrices del pasado. En ese escenario, Li Wei y Ellis se dieron cuenta de que el verdadero poder no residía en negar las heridas, sino en abrazarlas y transformarlas en la semilla de un nuevo comienzo. Mientras retomaban el camino de regreso al pueblo, cada paso parecía resonar con la fuerza de la esperanza. El valle de Shuge, con sus secretos y sus murmullos, se convertía en el lienzo sobre el cual se pintaría el futuro de ambos. La dualidad entre la tradición y la modernidad se revelaba en cada gesto, en cada mirada, en cada suspiro que se elevaba en el aire nocturno. Al llegar a un pequeño mirador, donde el río se abría en una curva suave y majestuosa, Li Wei se detuvo y miró a Ellis con una intensidad renovada. Con voz apenas audible, cargada de significado, murmuró: hoy, en este instante, nuestras almas se han encontrado como las aguas del río, siempre en movimiento, siempre dispuestas a fluir hacia lo desconocido. Je suis à toi, no solo por elección, sino porque en ti he encontrado la fuerza para soñar de nuevo. Ellis, con los ojos brillando en la penumbra, respondió: y yo, en ti, encuentro el valor para dejar atrás lo que me ataba al pasado. Juntos, construiremos un camino donde cada susurro del río nos guíe, y cada grulla en el cielo nos recuerde que el amor puede superar cualquier obstáculo. En ese preciso momento, el murmullo del río Shuge se transformó en un canto de unión, una melodía que prometía ser el preludio de un renacer. El valle, testigo silente de tantas historias, parecía abrazarlos con su calma ancestral, invitándolos a dejarse llevar por el fluir de la vida. La noche avanzaba, y con ella, la certeza de que el futuro no estaba escrito en piedra, sino que se forjaba con cada paso, con cada decisión tomada desde el corazón. Las palabras de aquel día se quedaron grabadas en el alma de Ellis, y el río, con su incesante murmullo, siguió contando historias de unión, de tradiciones y de la eterna promesa de la renovación. Y así, mientras las primeras luces del alba empezaban a perfumar el horizonte, Li Wei y Ellis supieron que el viaje apenas comenzaba. El río Shuge, eterno y majestuoso, continuaría su curso,
llevando consigo los secretos del pasado y las promesas del futuro, mientras ellos, unidos por un lazo inquebrantable, se disponían a escribir un nuevo capítulo en la historia de dos almas que se atrevieron a soñar sin fronteras.